Hakoa he tauhou pea a Mahima Mane Chapman ko tōna ingoa whakangahau ko MC. Nō tērā tau tonu whakatutuki i a ia tana tohu paetahi mō te whakahono oro, ā, i tuhi waiata, whakaputa kōpae hoki ia. Ko tana waiata tonu ko Love or Hate, kua urutā te rere ki runga o Spotify. E 40,000 ngā wā kua whakatangihia ki runga i te pae pāho waiata rā. Me te aha, kīhai ia i hanga whakatairanga mō āna waiata. Hakoa ka whakaputa waiata Pākehā te uri o Ngāpuhi i te nuinga o te wā, i tupu ake ia i te pā harakeke kōrero Māori, ā, i tito waiata Māori ia mō te wāhanga o ngā tui a Rēhua hoki. Nā, kia are taringa atu tātou ki te korokoro tūī nei. Ahakoa kei hea koe. Ko Mahima Mana Chapman taku ingoa, arā, ko MC hoki. Um, nō Ngāpuhi nui tonu ahau. Kīhai koe i mea mai kei te haere atu koe. I haere atu koe ki hea. E mahi ana ahau hei kai waiata, me kī, e ako ana me pēhea te whakamahi te tech o mō te pūoro, me kī. He mahi uaua, engari he mahi pai ki ahau. E haere atu ana koe ki hea? E kuraina ana ki SAE, kei Parnell, e whai ana i te tohu mō te kai waiata, te kaihanga waiata. He uaua, engari he pai ki ahau te mahi. Ahakoa pō, ahakoa kei hea koe. Ahakoa pō, ahakoa ao. He waiata aroha te nuinga mai te ngākau. Ā, e hiahia ana ahau kia whakaputa i ētahi waiata Māori hei te wā, ā, hei whakaputa i tōku reo Māori ki te ao. Kua rere mai ki uta. Titiro ki ngā maunga. Titiro ki te moana. Kitea i toku pāpā e waiata ana, a whakaaro au, tēnā pea he mahi pai tērā māku hoki. Ki uta. He ana i te whakaputa i oku whakaaro ki te ao, i me oku kare ā-roto, kia rongo te tini, ā, āe, koirā taku whāinga. Whakarongo ki te reo, he reo e wawatatia ana.